Abi, sidroe ureuëng dua boh peurumoh. Peurumoh nyang phon hana aneuëk miet. Jadi nyang peurumoh nyoe na geukeubah hareuta. Cuman dang-dang ka rayeuk aneuëk miet sehingga na cucoe. Hareuta nyang peurumoh keubah geuhibah keu aneuëk bak peurumoh keudua. Lheueh nyan, kemudian meuninggai lakoe geuh. Tinggai peurumoh muda bak aneuëk keudua bunoe. Peurtanyaan inoe, hareuta nyang ka lheueh geuhibah bunoe lé mak phon bak aneuëk bak peurumoh muda, nyoe peue keuh jeuet geucok pulang lom hareuta nyan lé wali? Untuk pembagian, mungken untuk pembagian nyoe hana meupat, peue keuh hareuta nyang geukeubah lé peurumoh geuh bunoe, peue na meupeusom hana meupeusom, nyan hana teuoh lom bagi. Cuma pembagian nyang hak nyang peurumoh phon bunoe nyang ka meuninggai, mungken hak lakoe na, geunaman hana meudum bagi, ahli nyan, dari wali mungken na cit bagi, nyan hana meudum bagi jih, ya, Abi. Penjelasan dari Abi. Nyan mantong pertanyaan Abi. Nah, jadi peurumoh phon meuninggai oleh lakoe. Nyang mana? Jadi oleh lakoe harta peninggalan dari peurumoh phon geuhibah keu aneuëk peurumoh keudua. Ah, keempat. Keempat. Jadi harta peninggalan peurumoh phon teupoh harta. Nyoe nyang masalah lé. Jadi meunyoe memang harta droe geuh lakoe, jeuet geuhibah keu aneuëk bak peurumoh keudua, sabab aneuëk geuh. Meunyoe harta nyang memang harta peurumoh phon, nyan hana urusan ngon lakoe. Harta peurumoh nyan kon harta lakoe. Nyang meukawen ureuëng, harta hana meukawen. Harta peurumoh teutap harta peurumoh. Han jeuet jak cok, jak kotak-katik lé lakoe, han jeuet. Geuhibah keu aneuëk jeuet. Geuhibah? Geuhibah keu aneuëk keu peurumoh keudua. Nyan keuh lé lakoe geuhibah, ata droe nyang jeuet geuhibah. Meunyoe memang ata peurumoh nyang ka hana lé, peurumoh ka meuninggai nyan na ata nyang keu waréh treun. Waréh, waréh droe peurumoh. Nyan di lakoe na jatah cit bak peurumoh nyan. Teuma nyang keu nyang jeuet geuhibah lé lakoe nyang memang nyang woe keudroe lakoe. Keunan hibah keu aneuëk peurumoh keudua. Nyang memang atra woe keu peurumoh, atra tuha peurumoh, atra na yôh gohlom meukawen, atra tuha kheun. Atau atra hareukat ngon lakoe nyan, tuha weuek ilée. Ka meuninggai peurumoh, weuek atra hareukat ngon peurumoh nyan. Nyang woe peurumoh, teutap atra peurumoh. Keu waréh. Han jeuet kotak-katik lakoe. Nyan, bah. Oh, lé lakoe keunan hibah keu aneuëk bak peurumoh keudua, atra droe ka hana masalah. Bék meucok atra peurumoh, ya, peurumoh peurtama nyang ka meuninggai. Ya, meunan. Jadi, Abi, lheueh dudoe meuninggai lakoe geuh. Meuninggai suami geuh dudoe. Ka tinggai na aneuëk geuh cit nyan. Ya. Jadi, harta nyang, harta bersama bunoe takheun, harta bersama bak peurumoh awai nyang ka lheueh geuhibah bunoe. Nyan bagi jih kiban dah nyan, Abi? Harta ngon peurumoh awai. Ya. Harta ngon peurumoh awai hana hubungan ngon peurumoh keudua. Harta ngon peurumoh awai, peurumoh awai ngon lakoe sagai. Jadi dicok lé peurumoh keudua, lé aneuëk bak peurumoh keudua, atra nyang woe keu ayah hai. Ya, ya. Nyang meunan lé. Ya, meunan. Kamoe. Ha, nyang keujeuet meunoe jih. Geutanyoe ka lheueh tameukawen saboh peurumoh, ka tahareukat-hareukat. Kamoe? Ha, dari peutiga ureuëng inong hareukat ngon geutanyoe. Tameukawen keudua weuek atra nyang kana ngon peurumoh awai lé. Bék meulawok. Ilôn na meukawen laén. Hai gata hana lôn cre cit, ngon meunan lé jih. Teuma na bék kacok-cok ngon hareuta. Nyoe kana ilôn na meukawen laén, tabuka lembaran baru, lembaran bertiga. Dulu kita berdua saja. Ya. Jadi, weuek ilée. Nyoe ata hareukat dua cok. Ata, ya keubah meukleh. Nyoe buka buku baru, berarti ka lhée jinoe. Meunan jih. Nyan han kasoe teungoh. Jinoe peue kiban kasoe, ka 15 thon taudeb ngon peurumoh phon dan hareukat cét iku tahareukat dua-dua teuh, ka meukawen laén. Jadi ata-ata hareukat ngon peurumoh phon ka meulawok ngon peurumoh keudua. Ha, nyoe tho rinang nyang beungéh. Lagée nyan. Ha. Gét. Jadi, meuninggai menyangkut ngon ureueng, ka meuninggai peurumoh. Bak watée ka meuninggai peurumoh, ka gasoe dayah. Keunan meuninggai peurumoh. Lagée peurumoh keunan peugah, habéh peugah harta zakat. Nyang harta zakat nyan dan harta nyang ka usaha dua nyan nyang tamong peurumoh nyan. Nyan jadi gohlom tabagi, jeuet tacok lagée hak tanyoe, hak tanyoe taba ho nyang galak tanyoe, sedangkan lé ureueng inong na waréh. Nyan kiban huköm. Tapakée harta nyang mantong masyarakat inan, ha, gohlom tabagi. Nyoe ka lheueh bagi jih ka hak maséng-maséng. Nyoe gohlom bagi tapakée ju lagée maksud jih, hai, tuan tanyoe lakoe. Ka meuninggai ureueng inong, ha? Nyan kiban huköm pakée harta nyang mantong kumpul nyan, mantong masyarakat. Harta seuhareukat kan. Kheun ureueng Aceh harta hareukat, harta hareukat. Ya, bang. Ka meuninggai ureueng inong. Gohlom tahôi waréh, waréh ureueng inong duek daweuk. Ya, bang. Di geutanyoe agam, jak poya-poya ngon harta nyan. Pakai bagot. Han. Ha, gohlom taweuk. Ha, jadi harta seuhareukat ngon ureueng inong tanyoe nyan harta kongsi. Harta kongsi. Meunyoe harta kongsi, han jeuet tapakée, meunyoe hana idin rakan kongsi. Nyang meunan, harta kongsi han jeuet tapakée lé geutanyoe sidroe meunyoe hana idin ngon rakan kongsi. Ha, jinoe pane idin mah hana tapeugah pih bak waréh ureueng inong nyang ka meuninggai, hana tapeugah pih. Hana meukeutudum pih. Ha, memang nyan tujuan hana tapeugah, hana bék keutudum. Han jeuet. Han jeuet. Begitu meupisah nyawöng, meusigoe ngon tusoe nyawöng, meuminah milék harta keupada waréh. Meusigoe. Nyawöng lhée macam. Lhée macam na bak geutanyoe. Nyawöng, harta, tuboh. Lhée macam. Nyawöng berpisah kembali kepada Allah. Harta berpisah keu waréh. Tuboh berpisah masuk tanah makan cacing. Lhée macam. Ya, ban. Nyan meusigoe tanyan. Ya. Leukang milék geutanyoe pada harta. Laju ilée keu waréh. Meusigoe ngon meupisah roh. Sehingga gohlom taweuk harta nyan status berkongsi. Ya, ban. Meunyoe nyang nama kongsi, adak bak sineuk aneuk padé kongsi. Hareuem cép keu leumbô ceukeut. Nyang meunan kira-kira. Meunan lé. Jadi nak bék bermasalah, meunyoe nyang leubeh gét cit uroe phon laju ka meuninggai, keunan geujak waréh. Waréh ureueng inong watée meuninggai. Adoe-adoe meusiat, peulom na mata ayah. Tameuduek ju siat. Peue jeulaih ju. Nyoe Bakri, hai, hai, harta na bacut neubila Allah, bak meuhareukat-hareukat kamoe dua. Nyoe Bakri ka almarhum, kiban masalah harta nyoe. Hai bék masalah lôn harta. Meuga geusoe, pane mungken tiaweuek laju jinoe, tapi lé lôn tuju. Ka meunan lé jih. Ah, meunan lé jih. Nyan tuah baka tanyan lé jih. Ulôn dara geutanyoe khanduri. Khanduri bak keumatian. Tuah baka. Kiban cara tameukhuri. Tuah baka tanyan. Bék bermasalah dudoe. Lechat. Meunyoe secara hukum, jadi kalau pakai jadi pihak kebalikan. Suah peugah ilée. Suah peugah ilée. Ka lheueh pakai, peugah ilée. Lheueh peugah, nyan barô pakai pul. Peue na peumeu'ah, bék peugah lôn pulang ilée. Peue na peumeu'ah. Peue na peuidin. Hai meunyoe meuteugah han peuidin lôn bayeue cit, nyan ka leumoh su dia meunan. Ya, pokok jih, harta masyarakat tangoe bak sineuk istilah jih teutap masyarakat. Sineuk nyan tapajoh, padum tameukongsi, lhée, berarti dua atra gob. Dua boh bagi atra gob lam sineuk nyan. Jadi, dua boh bagi itu haram atra gob. Ya, bang. Meunan tanya ni. Dabet seuhareukat. Kiban dabet seuhareukat. Dabet seuhareukat. Meunoe tanya di. Sama-sama mana hareukat, harakatun, geurak. Geurak. Ha. Geurak. Bekerja, hareukat. Sama-sama kerja. Ya, sama-sama kerja. Kerja sama. Nah, kawan? Ana? Sama-sama kerja. Kerja sama. Hana beda? Beda, cit, pat beda, cit. Meunyoe kerja sama, lagèe contoh peurumoh lakoe, lakoe jak mita rezeki, peurumoh rhah ija rumoh. Kerja sama. Meunyoe sama-sama kerja, maka dua-dua. Ah, ya. Ya, bah. Meunyoe kerja sama. Bandua na kerja. Meunyoe sama-sama kerja, am ka beda jih pandai tim. Jadi meunoe makna kerja sama, sama-sama usaha di, sama-sama usaha. Cuman cara usaha berbeda-beda di. Dua macam usaha jih. Saboh nyang namanya usaha untuk mita laén. Untuk mita laén, pemasukan laén. Nyan usaha. Na semacam usaha, usaha bék habéh atra nyang kana. Dua macam usaha jih. Nyang pertama usaha mita pat na lom. Pat na lom. Nyang keudua usaha bék habéh atra nyang kana. Jadi usaha lakoe mita pat na lom. Usaha peurumoh bék habéh atra nyang kana. Geurhah gobnyan hana geupeuupah. Geumagui gobnyan hana geupeuupah. Usaha bék habéh atra nyang kana. Meunan dia tanya ni. Hah? Nyan cara bagi lagèe ka makruf bak tanyoe nyan. Lagèe ka makruf bak tanyoe. Bék lagèe ka makruf bak gob. Ha. Lagèe ka makruf bak tanyoe. Kan nyang usaha peurumoh lagèe guru, bak gobnyan capek lakoe, lagèe rumoh, tinggai peurumoh na hareukat. Jinoe ka balek. Peurumoh nyang mita péng. Ka tujoh peugawée. Ada meukat lagèe nyan jinoe. Ma saban, meukat peurumoh. Oh, tengok agam meukat, somblo. Hana, rumoh meukat. Meukilat-kilat keudeh. Ha, ka leugot. Nah, beuna. Ka. Ureueng agam tinggai rumoh. Ha, tapi ureueng inong nyang mita péng tinggai ureueng agam rumoh. Na geurôn broh. Geupeubuet bak rumoh nyan. Nyan lagèe haba bunoe cit. Ha, nyan lagèe haba bunoe, teuma ka balek sagai. Ha, bunoe ureueng agam nyang mita beulanja. Ureueng inong keureuja keu rumoh nak bék habéh atra nyang kana. Jinoe geubalek, ureueng inong nyang mita beulanja, terutama ureueng agam keureuja rumoh, bék lé habéh atra nyang kana. Jak ka balek hana peue, atra ma keusepakatan. Ha. Atra ma keusepakatan nyan, hana peue-peue. Nyan meunan nyan. Ha. Kiban? Beu seuit. Lakoe beu seuit. Meunoe atra nyan di jih. Ban. Droeneuh neuéh-éh mantong. Meunan kheun, jadi ka, ka rela lah masalah jih. Ha? Oh, hana rela meunyoe ureueng inong inoe, wajéb dum kantô. Meunyoe ureueng inong inoe. Meunyoe hana rela. Ha, ban. Awak jih ka. Tiuroe lhèe goe trok bak geuchik. Nyoe hana rela. Nyoe takalon meukeutèk that dua. Berarti nyaman. Ha, buet. Ya, mulai. Itu hana rela. Artinya, masalah keluarga yang penting kesepakatan. Nyaman kesepakatan. Nyoe kiban. Peue tamita beulanja gata lôn duek rumoh. Ka meunan? Peue lôn jak mita beulanja gata duek rumoh. Ka meunan pakat jih. Nyan meunan jih. Nyang penting kesepakatan. Oke, bah? Meujeuet-jeuet jih nyan. Nyang peutimang that pane jih. Hana jih. Kamu dah?